No tere! Meil oli siin väike tehniline viperus ja saime õnneks lõpuks kõik korda tagasi, et nagu ma enne ütlesin, me oleme küll laivis siin Botaanika aias, siis vahepeal mõndade inimestega kohtun ma läbi Zoomi vahenduse ja mõned on ette lindistatud, aga Eneli Sarap on mul siin koha peal täitsa olemas. Ja tere, Eneli, räägi siis palun nüüd uuesti meile korraks, et kus sa tuled, kes sa oled, miks sa siin oled? Aga ma võtan siis tegelikult selle sama, mis mul poole sõna pealt ära kadus, eks ole. Selle eelmise teema jätkuks, et kuna meie asume ka Narva maantee 59 Tallinnas, siis see sama teema, et see on üsna mürarohke tänav ja tegelikkuses muidu ei saagi võib-olla aru, aga just, et kui me stuudios oleme, siis nagu mingis hetkes on selline tunne, et nagu pidev tramm käib. Ja see on nagu täiesti uskumatu, et kui sa nagu, ma ei oleks seda kuulnud, siis ilmselt ma võib-olla ei oskaks täna seda kaasa rääkida, sest ma ei märka, sest sa lähed selle sisse nii ära, et sa oled igapäeva. Muidu ma tegelikult olen Tartust pärit ja meie teine stuudio on Tartus ülikooli tänaval. Aga seal ongi see vahe, et seal on nagu oluliselt vaiksem ja see hetkeseis nagu panei märkama päris palju. Ja nagu meil oli see teema ka, et inimesed on väga mugavad, et meil on tasuta parkimine ja inimene tuleb trenni, ta tuleb ennast just kui liigutama, eks ole. Aga ikkagi paratamatult täna see aeg mängib hästi palju rolli, et sa tuled ikkagi autoga, sest et sul on muud tegevused ka. Et kummaline ongi see minu jaoks, et hetkel inimesed on väga ära unustanud selle, et see aeg, kus nad päriselt oma nagu elus, oma tegevustega toimetavad, siis tegelikult see võiks lähtuda ise endast. Aga me kulutame sageli selle kõige muu peale, mis on nagu väljas ja avastame tihti õhtul voodisse minnes, et me pole tegelikult midagi teinud ja meil pole nagu kõikide nende tegevuste jaoks aega, mida me väga tahaks teha. Et siis meie stuudio puhul on nagu üks minu unistus nagu sellel hetkel, kui ma selle stuudio lõin, oli tegelikult see, et inimestel, kelle pole väga palju aega, aga ta tahab ikkagi enda eest hoolitseda, ta tahab saada maksimumi, siis see EMS treening tegelikkuses on nagu kõige ideaalsem lahendus, seda tehakse üks ideaalis ja vahel ka kaks korda nädalas kuni 20 minutit. Et see ei ole reegel, et 20 minutit, isegi tegelikult 12 kuni 20 minutit on selle trenni pikkus. Ja mis siis seal erilist nagu? Mul tekis kohe nii mitu mõte, et see pähe esimene, mis mul tuli, kas ta on siis nagu solaarium? Et tahan pruuniks saada ruttu, et siis ma lähen ruttu solaariumisse. Tahan saada trimmi, et siis ma tulen haffi. Tead, ma võin sulle öelda nagu seda, ma tegelikult kummutaks selle variandi täiesti ära. Okay, ma lükkaks selle täiesti nulli ja ütleks, et ei, see ei ole üldse nii. Kui ma nagu kummutan ära selle, et nagu kiiresti ruttu, siis ma ütlen, et pigem ei. Pigem on nagu meie üles sama, et meie stuudiosüstemaatika on selline, et ma olen loonud, et inimene tuleb. Ja tal peab olema taha endaga kõpealt tegeleda, endale otsa vaadata ja siis astume meie alles mängu. Ja kui panna kõrvale traditsioonilised EMS-stuudiod, kes kõik promovad kaalulangetust ja EMS on ideaalne kaalulangetussüstemaatika. Mul on klient, kes 6-7 kuud käis minu üles treeningutel kaks korda nädalas. Noor, 24 aastane ei tule hetkes ja ta ei muutnud oma toitumist. Me alustasime mindsetiga, ehk et sa kõik kohal. Sa tuled kohale, sa oled igas hetkes, kui sa oled siin minuga, mina panustan ja panustad sina. Miinus 25 kilo kuue kuuga. Wow, see on küll päris palju. Ja selle peale ma ütlen kohe nii, et aga kui tuleb Mari, kes ütleb, et kuuled, et ma tahaks ka, aga kui sul nagu reaalis on see miinus 4 on, siis me teame kõik seda, et miinus 4 ei ole miinus 25, mis tähendabki seda, et on aeg ja kõik muu. Kaal on kindlasti üks asi, mis mängib nagu EMS-i puhul sellist nii-öelda hästi tugevat rolli sellega, et ta aitab kaalu kiiremini, nii-öelda seda kaalulangust kiiremini toetada, eks ole, sest ta paneb ainevahetuse kiiremini käima. Aga minu kõige primaarsemad asjad on see, et sinu rüht on esimene asi, mis hakkab, kui sa nagu ise tegeled ju joogaga, eks ole, siis me teame tegelikult seda, et rüht on see, millest hakkab kõik pihta. See, millised me oleme, kuidas me istume, kuidas me astume, kuidas meie õlavööde on, kuidas me kael on, kuidas me pea on, õlapinged, kaelapinged, peavalud, seljavalud. Et EMS-i puhul on nagu väga suur argument see, et kui on migreeni hood, mul on päris mitmeid kliente tulevad, ütlevad, et nagu terve elu olnud, no mitte midagi ei aita ja nagu elektriravi isegi ei aita. Siis meil on eraldi kavad, meil on eraldi süstemaatika, ma olen päris palju uurinud. Ma võin öelda täna seda, et ma olen Eestis ainus, kes on nagu
kaheks aastat olnud reaalselt nagu uuriv praktik. Ma ei saa öelda, et ma tean sellest midagi, sest et mida iga päev, mida ma nagu õpin ja loen, mul tekib tunne, et ma tahaks veel teada, sest et kõik muutub. Ja iga asi, mis on just kui teada, siis jälle muutub, sellepärast, et avastatakse jälle mingid uusi lähenemisi. Aga kuna elektriraidega raviti kunagi peavalusid, siis see üks argument on nagu tegelikult samamoodi migreeni puhul sellel EMS-iga treenimisel, et ta aitab peavalusid reaalselt kas vähendada või isegi osadel juhtudel on päris ära kadunud, ka migreeni hood päris tõsised. Sa pead natukene, ma arvan nüüd korraks ikkagi siis kirjeldama ka, mis siis see EMS, mis see tähendab? Kui ma nagu ütlen sõnapaarile EMS, see on elektromyostimulatsioon, ehk et just kui elektriliste impulsidega lihaste stimuleerimine, siis mis meie seadmel siis erinevust on nagu teiste EMS-seadmetega, mis Eesti turul on, siis on see kasutussüstemaatika, ehk et väline seade, mis pannakse sulle sõike vest, oled sa kunagi ise proovinud, ei ole? Oled sa näinud neid kostüüme? Okei, sulle pannakse selga kostüüm, näed välja nagu Lara Croft, seda filmi, mis oled näinud, nice, ei näe. Pannakse selga sulle sõike vest, kätele pannakse elektroodid, pannakse püksid, mis on siis rei esiosa, tagaosa ja tuhar ja siis pannakse sõike väike seadeldis külge. Ja siis see seadeldis läbi tahvelarvuti juhtimise saadab siis käsklusi, kuidas ja kui palju siis need impulsid, need sagedused, mis imiteerivad sinu keha enda nagu impulse. Mis see siis tähendab? Lühidalt on siis see, kui sa liigutad niimoodi, eks ole, siis see tähendab seda, et su kesknärvisüsteemist tuleb käsklus, pinguta, pane käsi rusikasse. Mingis hetkes on niimoodi, et sa võid hästi kõvasti suruda, aga sa siit enam edasi ei saa. Keegi peab panema oma käe peale sulle, eks ole, ja surub vastu, et tekitab selle vastu jõu. Siis meie seade imiteerib seda sama pingutust ja läbi selle, et sinu aju tegelikult ei erista ära, kus see käsklus tuleb. See käsuliin jääb kehas samaks, ehk et ta innerveerib kõpalt närvi ja siis närvist alles läheb lihasesse. Ehk et see tähendabki keha omast, et mõni inimene ütleb, et issand, et see on see 220, et saad seinast voolu. Siis tegelikult see tunne pigem on see, et kui su jalg ära sureb, eks ole, see sipelga tunne, see surin, aga võtta kõik ebameeldiv ära seal. Ma ei oska sealt võtta, see ongi üleni ebameeldiv tunne ju. Paljud, ütleme siis nii, okei, fine, las ta olla natuke. Aga kui sa võtad siis niimoodi, et mõni ütleb selle peale, et see on kõditunne. No, kõditunne meeldib rohkem, aitab. Võtan selle, valin selle. Vali see. Ja siis on selline tunne, et meil on paar klienti, kes on terve treeni lihtsalt irvitanud, nagu kõkutanud sellepärast, et ta aktiveerib su keha. Ta paneb ainevahetuse kiiremini tööle, eks ole. Ehk et ta sunnib, või aitab, tegelikult sunnib pole hea sõna, et ta aitab kaasa sinul kehal kõik lihaskiud aktiveerida. Kui sa lähed traditsiooniliselt näiteks rühmatreeningusse või jõusaali, need on väga head ja tõesti väga toimivad, aga paratamatult me ei oska pingutada kõiki lihased. Kui sa ei ole neid varem kasutanud, siis mingis hetkes teatud lihased ikkagi atrofeeruvad, mis tähendab seda, et kui sa ei kasuta, ta, ma ei saa öelda, et ta kärbub, aga ta jääb järjest nagu, no, nagu sul on uus käekott, kui sa ei kasuta seda uut käekotti, et siis ta tuhmub seal vaikselt, eks ole. Ja kui sa välja võtad, tolma ära pühid, siis on just kui jälle, et midagi ei juhtu. Kehaga on täpselt sama lihastega, on täpselt sama lugu. Et kui sa nagu annad neile nagu impulsi, et nad peavad tööd tegema, siis nad teevad tööd. Ja inimese kõige suurem ja kõige tähtsam nagu argument üldse, et püsida, nagu püsida elus ja olla terve on tegelikult lihas. Et kui sul nagu lihask on, kui sa treeningut ei tee, sporti ei tee, siis tegelikuses sa võid olla nii tervislik oma toitumiselt ja mõtlemiselt, aga miski peab sul ülisammast hoidma ju püstis, miski peab hoidma sind püsti, eks ole aina. Seega, et joogas on täpselt samamoodi, et sa töötad oma lihastega, et sa ei lase sellel, sa võid seal flows olla, aga su keha lihaskond ikkagi teeb oma töö. Et siis sellel EMS-il ongi siis see mõte, et ta aitab aktiveerida nagu läbi seadme sinu keha. See on uue sajandi teema. Tegelikult väga tuntud biohacker Ben Greenfield tegelikult kasutab ka EMS-seadet just seetõttu, et see ei koorma liigeseid, see ei kahjusta, sest kui sa jõusaalis ikkagi tahad progresseeruda, areneda, sa pead ikkagi panema raskust juurde, siis meie juures me teeme tegelikult ilma raskuseta, mis tähendab see, et sul ei teki nagu seda hetke, et sa saaksid liigestele koormust, eks ole, liiga palju või sul hakkaks põlved rohkem valutama, eks ole. Jälle argument,
meie juures kõige vanemist on 75 naisterahvas. Et vanuse piiri tegelikkuses ei ole, et kuhu maani sa võiksid tegelikult trenni tulla. Ja kuna ei ole ka seda, et ma ei oska teha mitte midagi, vaid see ongi see, et sa tuled, sul ongi treener kõrval, ma juhendan sind kõigest sellest läbi, mida sa pead tegema, kuidas sa pead toimetama. Meie harjutused on hästi lihtsad, baseeruvad natukene tai chi'le, mis tähendab seda, et fokusseerimine, keskendumine, sellist asja, et me teeme mingisuguseid ulle aeroobika harjutusi, siis EMS ei tööta niimoodi. Seda võib teha, väga paljud ka teevad seda, eks ole, aga EMS-il on oma toimimispõhimõtted, et kõige efektiivsem treening on selline, et sa saadki rahulikult katsetada seda, kuidas sinu oma keha töötab sellele impulsile vastu, et sa õpid oma lihaseid kasutama. Mm. Et kui Saskia Alusalu treeningutel hakkas käima, siis ta ütles nagu sellise argumendi, et tal tekis väga palju parem tunnetus oma keha üle. Et kuigi teades seda, et ta tegelikult on väga heal tasemel sportlane, eks ole, kellel võiks just kui olla väga-väga hea tunnetus, siis mõtle, et kui see EMS aitas tal selle tunnetusliku poole veel paremaks muuta, et mida ta teeb siis inimesele, kes nagu üldse ei taju oma keha ja kes õpib vaikselt oma keha tunnetama. Et ja seljavalude koha pealt, ma olen nagu viimasel üks äge klient, üks meeste rahvas, kes on aasta aega käinud, eks ole. Ta tuli tõsise seljaprobleemiga, 5-6 aastat, keegi ei ole aidanud, midagi teha ei saa. Mis me nüüd teeme, et, no, et äkki see siis nüüd aitab, et midagi muud üle enam ei ole jäänud. Täna, aasta hiljem, lisaks sellel, et tal on seljavalud ära läinud, on ta miinus 25 kilo kergem ka, et see on nagu lihtsalt väike boonus sellele kõigele. Aga tal on tekkinud see tahe teha, liigutada, et me ei läinud selle peale, et võtame kaalu maha, sest tal tegelikult oli seda, mida ta tahtis nagu maha võtta. Aga me läksime selle peale, et see on see aeg, mille ta kulutab ise endale ja miks ta seda teeb, eks ole. Ja kui ta hakkas seda järjepidevalt tegema, et see on nagu iga trenniga täpselt sama asi, et kui sa tuled joogasse, käid kolm korda ära ja sa ütled, et no ma ei saa seda allavaatavat koera, no nii hästi tehtud, siis sa ilmselgelt ei ütle ju talle, et see võiks juba ammu selge olla, vaid see tähendab seda, et sa pead järjepidevalt käima, harjutama, ehk et kehal on omadus nagu pideva kasutamise järel õppida selgeks teatud tegevused. Eks ole, et siis EMS aitab samamoodi neid pideva kasutuse järel lihaseid aktiveerida, eks sa saadki hoida paremat rühti, et kerlipadar samamoodi, et kui ta hakkas meil treeningutel käima, siis üks asi, mis ta jälle märkas, rüht läks paremaks. Et kui sa oled juba sirgema rühiga, siis on juba tegelikkuses sul seljavalusid vähem, õlavöötme probleeme vähem, eks ole. Peavalud ka ju mõjutavad täpselt seda, et õlavööde on ju pinges, et hirmuga me oleme alati kõik õlad ette poole, ja kõik see mängib hästi palju rolli. Aga ma tahaks EMS-i koha pealt võib-olla ühe asja tuua joogaga ühtseks, on see, et mida me tegelikult õpetame, on see hingamine. See elu hingamine, et tegelikult kõik hakkab hingamisest pihta. Et kui me elus toimub midagi, mingid meeletult rõõmsad situatsioonid, siis või meeletult kurvad, siis me unustame hingata. Me ei keskendu enam hingamisele, aga sellel hetkel, kui me enam hingamisele ei keskendu, keha hapniku tarve, kõik ju muutub. Ja ühel hetkel keha unustab ära selle. Ja siis me muutumegi selliseks nii-öelda pinnapealseks hingajaks, kes hingabki siit. Kui sa oled ilmselt märganud seda hästi palju, et kui inimesed tulevad, siis nad hingavad käinud pinna pealt. Kui me mainime diafragma hingamist, siis mõni inimene vaatab, et kes see on, mis loom see on. Mm-hmm. Et siis EMS-iga me õpetame inimesed uuesti hingama oma hingamislihaseid kasutama. Et seal on nagu reaalselt ka diastaasi kavad, eks sa oled sünnitanud naistele, et just ongi see, et peale seda, kui sa oled ära sünnitanud, see ei ole see, et ma hakkan trenni tegema. Kuidas ma hingan? Kõik hakkab sellest, et mis moodi ma hingamist korrigeerin ja läbi selle õpin oma keha pingutama. Et see kõik on nii siukses suures seoses enda nii-öelda oma vahel, eks ole. Seega, et nagu see missioon tegelikult on nagu luua natukene õnnetunnet, selles kriisis maailmas, mis täna on. Ja lihtsalt läbi selle, et me õpime hingama elu, et me hoolitseme autode eest. Ja me ei küsi, kui me peame tankima. Me võib-olla kirume, et see kütus on kallis. Aga kui sa peaksid tankima nagu nii-öelda just kui ise endasse, siis sa nagu sead selle automaatselt kahtluse alla ja sõid, et ma ei tea. Ma ei lähe sinna trenni sellepärast, et see on kallis. Noh, meil on hea uudis, et meil on täna nagu
60% vist peaks olema see hind soodsam kui muidu. Ja kellel on täna raha teema, see ei saa nagu öelda, et kuuled, et kui sa selle koogi sealt poest raatsid osta, siis sa tegelikult raatsid ise enda peale ka seda raha kulutada. Et inimeste need argumendid on hästi paigast ära. Et nagu kuhu me selle raha paneme ja mis me selle kuhjaga, kus me siis selle paneme, et me ostame selle koogi, sööme selle koogi ära, siis ostame krõpsu ja naudime siin sõpradega ja siis lähen hommikul jõusaali ja ütlen, et sand jumal, jälle see kõht on ees. Et see on täpselt see sama koht, et kuhu sa mida paned, et kui sa midagi valid elus teha, siis tee seda järjepidevalt. Raamatu lugemine on täpselt sama, sa võtad kätte, hakkad seda lugema. Hingamine, see on nii elementaarne, aga ma keeraks selle kinni, mis siis saab? Siis alles inimesed näevad, et kõige tähtsam asi meie elus on see, et kui me siia maailma sünnime, siis esimene asi on hingetõmme. Ja mitte keegi nagu tänases hetkes ei taha märgata, et see on, ma ei saa võib öelda, et mitte keegi, see ei ole aus, on ju. Aga ütleme, et väga palju, et ma lihtsalt oma klientide pealt ka näen, et nad ei märka seda, et sellest hakkab elu. Sellest hakkab kõik pihta. Sinna, sealt me hakkame üldse elama. Sest et sellel hetkel, kui me lõpetame siin maailmas eksisteerimise, siis kaob ka meie hingamine ja see on nagu nii isenesest mõistetavad ja me oleme nagu enda jaoks nii isenesest mõistetavad. Ehk et selle EMS treeningu puhul on täpselt sama asja, et meil on nagu paar klienti, kes on väga tõsise, nagu ühel oli depressioon ja sõike antidepressante ja hakkas meie juures treeningutel käima ja reaalselt ma võin täna öelda, et ta ei tarvita enam neid, sest tegelikult elektriga ravitakse hullumajades. Tegelikult ka hulle, mitte siis nagu sellest mõistes, et see teeb sul nüüd normaalseks, vaid lihtsalt see, et aitab rahustada keha maha ja aktiveerida siis need ühendused, mis peaksid toimima. Ja samas on ka nagu üks klient, kes me käis päris tugevat ärevushäiretega, et see EMS aitab keha maha rahustada.